Zygmunt I Stary. Urodził się 1467 roku w Kozienicach. Został koronowany na króla w 1507 roku w Krakowie. Jego rządy nazywane są Złotym Wiekiem Polski. Polska była wówczas potęgą militarną, gospodarczą i polityczną. W 1525 roku przyjął hołd pruski od Albrechta Hohenzollerna. Był projektantem przebudowy Zamku Królewskiego na Wawelu. Na jego cześć nazwano polski dzwon. Dzwon na Wawelu, ufundowany przez niego samego.